Salat sunnah kusuf atau salat sunnah khusuf. Kusuf atau khusuf ialah istilah yang diberikan untuk salat sunnah di waktu terjadi gerhana matahari maupun gerhana bulan. Bilangan rakaat dan cara pelaksanaan. Salat kusuf atau khusuf ini utamanya dilaksanakan di masjid secara berjamaah dan dengan khutbah sesudah salat. Salat gerhana ini tanpa azan dan iqamah, tetapi hanya panggilan, misalnya as-sholatu jami'ah. Mari kita berkumpul untuk salat. Salat sunnah ini dikerjakan sebanyak 2 rakaat dan dengan bacaan jahar. Pada tiap-tiap rakaat mengandung 2 rukuk dan 2 sujud dengan cara sebagai berikut. 1. Takbiratul ihram. 2. Membaca doa iftitah. 3. Membaca ta'awud. 4. Membaca basmalah. 5. Membaca al-fatihah. 6. Membaca amin. 7. Membaca surat atau ayat Al-Quran. 8. Rukuk dan membaca tasbih rukuk. 9. I'tidal, berdiri tegak kembali. 10. Membaca surat atau ayat Al-Quran dengan bersedekap seperti semula. 11. Rukuk dan membaca tasbih rukuk. 12. I'tidal, berdiri tegak kembali. 13. Sujud dan membaca tasbih sujud. 14. Duduk antara 2 sujud. 15. Sujud kedua. Kemudian berdiri untuk rakaat yang kedua. Pada rakaat kedua dikerjakan seperti rakaat yang pertama tadi, mulai dari urutan nomor 4 dan seterusnya. 16. Duduk at-tahiyat dengan membaca tasyahud dan sholawat. 17. Salam. Kemudian imam berkhutbah dan para jamaah tenang untuk mendengarkan khutbah. Dalil pelaksanaannya. An Aisyata zaujin Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qalat khasafatis syamsu fi hayati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fa kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ilal masjidi fa qama wa kabbara wa saffan nasu wara'ahu fa qatara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qira'atan tawilatan summa kabbara faraka'a ruku'an tawilan summa rafa'a ra'sahu faqala sami'allahu liman hamidah rabbana walakal hamdu summa qama faqtara'a qira'atan tawilatan hiya adna minal qira'atil ula summa kabbara faraka'a ruku'an tawilan huwa adna minar ruku'il awal summa qala Sami Allahu liman hamidah Rabbana walakal hamdu summa sajada. Summa fa'ala firraqnatil ukhra misla zalika hatta stakmala arba'a raka'atin wa arba'a sajadatin. Wancalatis syamsu qabla ansorifa summa qama fa khotoban nasa fa asna 'ala Allahi bima huwa ahluhu summa qala Inna syamsa wal qamara ayatani min ayatillahi la yakhsifani li mauti ahadin wala li hayatihi fa iza ra'aitumuha fafza'u lis salati muttafaq alaihi wal lafzu li Muslim. Dari Aisyah istri Nabi sallallahu alaihi wasallam ia berkata, sesungguhnya telah terjadi gerhana matahari di masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pergi ke masjid. Kemudian beliau berdiri dan bertakbir dan orang-orang bersaf di belakang beliau. Dalam salat tersebut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membaca bacaan yang panjang. Kemudian beliau bertakbir dan rukuk dengan rukuk yang panjang pula. Kemudian beliau mengangkat kepalanya sambil membaca Sami Allahu liman hamidah Rabbana walakal hamdu. Lalu beliau membaca lagi bacaan yang panjang
tetapi lebih pendek daripada bacaan yang pertama. Sesudah itu beliau bertakbir lalu rukuk dengan rukuk yang panjang tetapi lebih pendek daripada rukuk yang pertama tadi. Kemudian beliau membaca sambil mengangkat kepala, Sami Allahu liman hamidah, Rabbana walakal hamdu. Sesudah itu beliau sujud. Kemudian beliau melaksanakan pada rakaat yang kedua sedemikian itu pula, sehingga genap 4 kali rukuk dan 4 kali sujud. Sedang matahari pun muncul kembali sebelum beliau selesai sholat. Setelah itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkhutbah memuji Allah Subhanahu wa taala dengan pujian-pujiannya. Kemudian beliau bersabda, sesungguhnya matahari dan bulan itu adalah 2 tanda di antara tanda-tanda kebesaran Allah. Matahari dan bulan itu tidaklah gerhana karena mati atau lahirnya seseorang. Apabila kamu sekalian melihat yang demikian itu, maka segeralah untuk melaksanakan sholat. Hadis riwayat muttafaq alaih, dan lafaz ini bagi Muslim juz 2 halaman 619 nomor 3. Keterangan dari hadis di atas, ada ulama yang memahami bahwa sholat kusuf atau khusuf itu setiap rakaatnya adalah 2 Al-Fatihah dan 2 bacaan surat atau ayat. Tetapi ada pula yang memahami bahwa bacaan surat atau ayatnya 2 kali, namun bacaan Al-Fatihahnya tetap 1 kali. Wallahu a'lam. An Jabir bin Abdullah qala, kasabati syamsu ala ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi yaumin syadidil harri. Fa shalla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li ashabihi. Fa atala al-qiyama hatta ja'alu yakhirruna. Summa raka'a fa'atola, summa rafa'a fa'atola, summa raka'a fa'atola, summa rafa'a fa'atola, summa sajada sajdataini, summa qoma fasona'a nahwa min dzaka, fakanat 4 raka'atin wa 4 sajadatin. Summa qala, innahu uridu alayya kullu syai'in tulajunahu fa'uridat alayyal jannatu hatta law tanawaltu minha qitfan akhadtuhu aw qala tanawaltu minha qitfan faqasurat yadi anhu wa uridat alayyan naru fara'aitu fiha imra'atan min bani Israila tu'azzabu fi hirratin laha rabatatha falam tut'imha walam tata'ha ta'kulu min khashasil ardi. Wa ra'aitu Aba Sumamata Amr ibn Malikin yajurru kusbahu fin nari. Wa innahum kanu yaquluna inna syamsa wal qamara la yakhshifani illa li mauti azimin wa innahuma ayatani min ayatillahi yurikumuhuma fa iza khashafa fasallu hatta tanjaliya. Rawahu Muslim. Dari Jabir bin Abdullah, ia berkata, pernah terjadi gerhana matahari pada masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di suatu hari yang sangat panas. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengerjakan sholat bersama para sahabat. Beliau berdiri lama sekali sehingga banyak yang jatuh. Kemudian beliau rukuk lama, lalu bangun dan berdiri lama, lalu rukuk lama, kemudian bangun dan berdiri lama, kemudian sujud 2 kali. Kemudian beliau berdiri dan melakukan seperti itu sehingga sholatnya mengandung 4 rukuk dan 4 kali sujud. Setelah itu beliau bersabda, sesungguhnya telah diperlihatkan kepadaku segala sesuatu yang akan kalian masuki. Diperlihatkan surga kepadaku sehingga aku mengulurkan tangan akan mengambil petikan buah surga itu, tetapi tanganku tidak dapat mencapainya.
Diperlihatkan pula kepadaku neraka. Aku melihat di dalamnya ada seorang perempuan Bani Israel yang disiksa sebab kucingnya. Dia mengikat kucing itu tanpa memberinya makan dan tidak pula membiarkannya untuk makan serangga tanah. Aku juga melihat Abu Sumamah Amr bin Malik menarik ususnya di neraka. Orang-orang berkata, sesungguhnya matahari dan bulan tidaklah gerhana melainkan karena meninggalnya orang yang agung. Padahal sebenarnya keduanya adalah dua tanda di antara tanda-tanda kekuasaan Allah yang Dia tunjukkan kepada kalian. Karena itu, apabila keduanya gerhana, maka lakukanlah salat hingga muncul kembali. Hadis riwayat Muslim, juz 2 halaman 622 nomor 9. Keterangan Abu Sumamah Amr bin Malik dalam riwayat lain disebut Ibnu Luhai. Luhai adalah nama lakopnya Malik. Dan dalam riwayat lain disebut Amr bin Amir al-Hushai. Adalah orang yang mula-mula mengada-adakan tentang Saibah, Bahirah dan Ham. Sebagaimana tersebut dalam Quran surat Al-Maidah ayat 103. An Abdullah bin Amrin radhiyallahu anhu qala, lamma kasafatis syamsu ala ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam nudiya anis salatu jami'ah. Rawahul Bukhari. Dari Abdullah bin Amr radhiyallahu an, ia berkata, ketika terjadi gerhana matahari pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, diseru dengan panggilan as-salatu jami'ah. Hadis riwayat Al-Bukhari, juz 2 halaman 25. An Aisyata anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam jahara fi salatil khusufi bi qiraatihi fa shalla arba'a raka'atin fi rak'ataini wa arba'a sajadatin. Rawahu Muslim. Dari Aisyah bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam membaca jahar dalam salat gerhana dan beliau salat dengan 4 kali rukuk dan 4 kali sujud dalam 2 rakaat. Hadis riwayat Muslim, juz 2 halaman 620.